بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Тахан вай Даьла мукъалахь белгалдергда фарз ламаз. Цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав МагӀалбикера имам Батырнаькъан ИбрахӀим. ИбрахӀим, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда хьо хьавар. Амин. ИбрахӀим, аз ма аллара, из фарз ламаз белгалдехьаш да-кх вай низ кхоачаш, тӀаккха юххьанца дӀадолалуш. Ши ламаза дозал хьоахаде вай, белгалде. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ламаз бусалба сага эггара езагӀа йолаш, эггара лерхӀаме йолаш йолча Ӏамалашка юкъе Ӏамал я из. Дала фарз даь, дийнахьа а бийсанна 24 сахьата пхи ламаз Дала фарз даьд. Уж пхи ламаз фарз да, фарз хилар совгӀа чӀоагӀа еза Ӏамал я из. Даьла Элча волча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Жабраил малайк диъ дена, цу Жабраил малайко пайхамарга иманах хаьттад, исламах хаьттад. ТӀаккха ислам белгалде аьлча, пайхамарга ислам фуд аьнна ма аьллинге, пайхамаро йоах: Даьла цаӀ хилари пайхамар бакъ хилара тешал дар да хьона, ламаз дар да хьона. ТӀаккха Даьла Элчано Даьла цаӀ хилари пайхамар бакъ хилар дӀадаьлча, шоллагӀа Даьла Элчано оттадаь долаш дола хӀама ламаз да. ТӀаккха цо хьахайт, тӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунна, эрсий меттала аьлча, порядок оал-кх вай. ТӀехьагӀа оттаде йиш яр из, кхоалагӀа оттаде йиш яр из, диълагӀа оттаде йиш яр из, пхиъ ма дий вай бусалба дина тӀа латташ бола бӀоагӀа, пхи бӀоагӀа ма бий фарзаш. ТӀаккха пайхамаро Даьла цаӀ хилари пайхамар бакъ хилар дӀа ма даьллинге, шоллагӀа оттадаьд из. Цо хьахайт из мел лерхӀаме болх ба, из ламаз мел беза болх ба, мел чӀоагӀа лерхӀаме болх ба. ТӀаккха кхоалагӀа закат хьоахадаьд Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, диълагӀа фарз мархий бутт кхабар хьоахадаьд Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, пхелагӀдар наькъа дӀа а ваха юхаваха низ кхаьчачунна хьажол фарз да аьннад пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Уж пхи хӀама да бусалба дина тӀа латташ йолаш йола пхи бӀоагӀах. Цхьа бӀоагӀа ба из ламаз, вай аьннача тайпара Даьла цаӀ хилари пайхамар бакъ хилар дӀадаьнначул тӀехьагӀа доагӀаш долаш дола Ӏибадат да из, иштта миссел из лерхӀаме, из деза децаре Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхоалагӀа, диълагӀа оттадаь хургдар из. Пайхамаргара хьа мел даьхка долаш дола хьадисаш, цу хьакъехьа хьа мел даьхка хьадисаш шоллагӀа из ламаз латташ даьхкад. ТӀаккха уж ламаз деза хилар Дала ший Къуръан тӀа хьоахадаьд. Элчангара, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхы а дукха хьадисаш даьхкад, хӀанз вай хьоахадаьраш доацаш, кхы а дукха хьадисаш даьхкад Элчангара, Ӏалайхи ссалату вассалам, из ламаз мел деза да. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Из Къуръан Даьлагара хилара цхьаккха шеко яц, йоах Дала. Цу Къуръано адам нийсдеш хилара цхьаккха шеко яц. Из Къуръан Даьлагара хилара, цо адам нийсдеш хилара цхьаккха шеко яц, йоах Дала Къуръан тӀа. Малаш ба уж цо нийсбераш, цу Къуръано нийсбераш малаш ба аьлча, уж къайленга иман диллараш ба уж. Уж Даьлах кхераш бараш нийсбу цо, тӀаккха малаш ба уж Даьлах кхераш бараш, уж эггара хьалха баьхаб Дала къайленга иман диллараш. Къайле фу, хьона бӀаргагуш доаццашкахьа Даьлага иман дилла. Хьона бӀаргагуш йоаццашкахьа жожагӀатенга иман дилла. Хьона бӀаргагуш йоаццашкахьа ялсмаленга иман дилла. ХӀана аьлча из керте да. ХӀана аьлча саг бӀаргагуш долаш долча хӀамах саг тешаре, бӀарга ца гуш долаш долча хӀамах саг тешаре, из тайп-тайпара да. ХӀана аьлча бӀаргагуш долаш долча хӀамах ца тешаш валац саг, цхьабакъда къайлахь долаш долча хӀамах сага теша хала да. Цудухьа Дала уж беза хилар, уж къайленга, цу иман дилла нах, уж къайленга тешаш болаш бола нах беза хиларах Дала из хьалхадаьккхад. ТӀаккха Дала яхар фу да, тӀаккха ламаз оттадаь нах ба уж. Уж пхи ламаз ший хьакъ долча тайпара, ший доагӀача тайпара, рукуӀе вахар а, сужуде вахар а, ший ханнахьа, ший хан чухь, ший хан чура ара а ца доахаш, ший ханнахьа из ламаз деш хинна болаш бола нах хьоахабаьб Дала. Цул тӀехьагӀа хьоахабаьб Дала закат дӀатийна болаш бола нах, оаха шоашта деннача рузкъанах напагӀа дӀаденна нах ба уж. ТӀаккха йоах Дала, уж нах, хьога доссадаьча хӀаманга, Дала доссадаьча хӀаманга, Къуръанага иман дилла нах ба уж, хьалха дӀабаха болаш бола пайхамарашта Дала доссадаьча жайнашка иман дилла нах ба уж. Из тоаба, уж хӀамаш хьадеш йолаш йола тоаба, къайленга иман диллараши, уж пхи ламаз дари, из закат луш бараши, хьога доссадаьча хӀаманги, хьалха дӀабахача пайхамарашка доссадаьча хӀаманги иман дилла йолаш йола из тоаба, على هدى من ربهم, шоай Даьлагара хинна йолаш йолча нийсхо тӀа ба хьона уж, йоах Дала. وأولئك هم المفلحون, даькъала хинна тоаба из. ТӀаккха цо хьахайт из ламаз мел деза да. ТӀаккха Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: الصلوات الخمس ورمضان إلى رمضان والجمعة إلى الجمعة». Пхи ламаз, мархий бутт мархий бутта кхаччалца, рузба рузбанга кхаччалца, йоах Даьла Элчано. Цу юкъе саго даь долаш дола зӀамига къиношта Дала гешт ду, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Доккхий къинойх из юхакхийттача, зӀамига къиношта Дала гешт ду, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамаро йоах ший асхьабашка: «Хьажал, — аьннад Даьла Элчано, — шоана юхе гӀолла даьнна хӀаранечун юхе гӀолла хий Ӏододаш хилча, дийнахьа пхиъ цу хи чу лувчаш хилча, мӀад юсаргьярий цун дегӀа тӀа?» «Юсаргьяцар», — аьннад пайхамара асхьабаша. Из цу морге дийнахьа уж пхи ламаз эца а эцаш, уж пхи ламаз деш хинна вола саг, цун дегӀа тӀа къиной хӀама дусаргдац, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из миссел чӀоагӀа беза болх ба, цу ламазах кхы а чӀоагӀа дукха хьадисаш даьхкад, Къуръан тӀа дукха аяташ даьхкад, из ламаз де яхаш, амар деш, из ламаз дозал хилара. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим. ИбрахӀим, цхьа хаттар дар мехкахоша дайтаде хаттар из. Ламаз, фарз ламаз, е болх тӀа хилча, цхьа ма наькъа хилча, хьа ца деш, вокха ламаз дӀакхийдеш, декъаш хьадер, мишта жайнашка мишта лаьхад из? Ламаз Дала ха а теха, белгалъяь ха а теха да Дала вайна фарз даь долаш дола ламаз. Цхьабакъда цхьацца наькъа волаш вола сага ламаз лоацде а, ламаз дӀатӀахьатӀаоза а Дала пурам деннад сага. Из Дала ший Къуръан тӀа, Къуръан аят доссадаь, Къуръан тӀа доагӀа из, Элчано белгалдаьд из, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀанз масала, Ӏуйра ламаз дӀатӀахьатӀатта йиш йолаш дац. Ӏуйра ламаз лоацде йиш яц, Ӏуйра ламаз ший ханнахьа де деза. Делкъа ламаз лоацде йиш я, лоацдаьчул тӀехьагӀа малхбуза ламаза дӀатӀататта йиш я, из малхбуза ламаз цу делкъа ламаза хьатӀататта йиш я, ший аьттув болча тайпара сага. ТӀаккха малхбуза ламаз лоацде йиш йолаш да. МаьркӀажа ламаз лоацде йиш яц. МаьркӀажа ламаз ший долча тайпара кхо ракаӀат де деза, цхьабакъда пхьера ламаза Ӏотатта йиш я маьркӀажа ламаз. Пхьера ламаз маьркӀажа ламаза хьатӀататта йиш я. Пхьера ламаз лоацде йиш я. Цу кепа тӀа ламаз де тӀадиллада Дала наькъа вахача сага. Могадаьд. Могадаьд. Цхьабакъда декхаш хьадергда аз, мер. ДӀа а ваха, со цӀавеш декхаш дергда аз яха бокъо яц цун. Из нагахьа санна тӀехьа декхаш хьадергда аз яхаш вола саг къа деш саг ва, цун кӀоанга къематдийнахьа хоаттам хургба. Дала йоах Къуръан тӀа: «فويل للمصلين», ламаз деча наха жожагӀатен чу моттиг хургья, йоах Дала. ТӀаккха ламаз деча сага жожагӀатен чу моттиг хургйолаш хилча, ламаз ца деча сага мишта мел чӀоагӀа доккха хӀама хургда. ТӀаккха Дала йоах: «فويل للمصلين», ламаз деча наха доакъазле я-кх, жожагӀатен чу моттиг хургья-кх царна. Малаш ба уж? «الذين هم عن صلاتهم ساهون». Шоай ламаз ший хана, из ший ламаз ший хана чура арадоахаш, кхыча хана чухь из ламаз кхехьа болаш болча наха жожагӀатен чу моттиг хургья, йоах Дала. Цудухьа ламаз ший ханнахьа де деза, ламаз декхаш тӀехтетта йиш яц, наькъа ваха вале, Дала из енна йола паргӀато сага тоам болаш я, сага тоъаш я, хӀана аьлча, масала, делкъа ламаз ханна ший ламаз де аьттув беце, из делкъа ламаз малхбуза ламаза Ӏотатта йиш я цун. Масала, делкъа ламаз хьаде аьттув болаш ва, из малхбуза ламаз хьатӀататта йиш я, цхьабакъда малхбуза ламаз ханна мукъа хургволаш вац из. Цу хана тӀа малхбуза ламаз хьатӀататта йиш я. ТӀаккха Дала оттадаь долаш дола из адамий оамал, адамо леладеш дола хӀаманга хьежжа оттадаь долаш дола хьукам да из. Цудухьа Дала оттадаь долаш дола хьукам сага тоам болаш да. Сага тоам болаш да. Цудухьа тӀаккха Дала лоацде йиш могадаьд сага Дала ламаз. ТӀаккха из сага тоъал боарам ба. Сага из паргӀато тоъаш яц, кхы а чӀоагӀа сага паргӀато еза яхар из нийса дац. ХӀана аьлча Дала сагага хьежжа, сага оамалга хьежжа, цун фу вӀаштӀехьдаргда хьежжа, Дала сага яь йолаш йола паргӀато еза. Ӏа вешта долаш долча хьала тӀа цхьаккха тайпара ламаз ший хана чура арадоахаш, кхыча хана чухь ламаз кхахьа йиш яц. Из морги цхьаькха вайна дукха нах ба цӀагӀа Ӏохайша багӀаш, масала, базар тӀа латташ бале, е балха вале, сайран дерригаш гулдаь хьаду аз яхаш. Из вай тхьовра аьннача тайпара цу аята кӀал чу воагӀаш ва, царна жожагӀатен чу моттиг хургья, ший хана чура арадаьха, кхыча хана чухь ламаз кхехьа болаш болча наха цу чу воагӀаш ва из, балха вале, миччахьа вале а, саго ламаз де деза. Ламаз ца деш саг Ӏе йиш яц. Тахан Дала яь йолаш йола паргӀатонаш вай ялсмала гӀоргдолаш, вайна хало хургйоацаш, вайна готта хургйоацаш яьй Дала. ХӀанз, масала, тхьовра ламаз лоацде, ламаз гулде йиш йолаш хиларах тара Дала хий доацаш хьо висача таьма де йиш йолаш ва хьо. Хий а дац хьога, таьма а дац хьога. Цу хьала тӀа хьай волча тайпара ламаз кара доацаш, ламаз де йиш я. Хий доацаш, е таьма де аьттув боацаш, дом боацаш нагахьа санна хьо вале, ламаз ший хьа волча тайпара хьала тӀа хьаде йиш я. ТӀаккха Дала иштта могадаьд сага из. ТӀаккха Дала паргӀато ма яьй сага, цхьаволча саго оал, со балха вар, цига хьаэца хий дацар, яхаш, иштта цхьацца шийна бехказлонаш леха саго. Эрсий меттала аьлча, самоутешение я из, цудухьа саго ше деш долаш дола Ӏибадат вӀаши-вӀашаш, миччахьа вале а, ламаз лорадеш хила веза саг. Амма цу хӀанз, ИбрахӀим, пхьера ламаз вай хьалаьцача, пхьера ламаз Ӏовужача ханага кхаччалца ӀотӀехьатеттар деза дий? Е ший хана чу хьадар, ший ха хьатӀаэцача хьадар деза дац? Из Ӏаламнаха юкъе къовсаме хаттар да. ДукхагӀа болаш болча Ӏаламнаха ший хана хьадар дикагӀа да аьннад из. КӀезигагӀа болаш болча Ӏаламнаха из низ ма кхоачча тӀехтеттар дезагӀа да аьннад. Из шаккхе яр лаьца долаш дола далилаш а, пайхамарагара хьадаьхка тайп-тайпара кхетадаь долаш дола хьадисаш да. ДӀа пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьан дийнахьа, хьаарца а воаллаш, пхьер ламаза дика ха яьккхай цо. ТӀаккха асхьабаш иштта, тхьовса-тхьовсаш багӀаб. Таре етталуш багӀаб пайхамара асхьабаш. ТӀаккха багӀаш, тӀаккха пайхамар хьаараваьр иштта, фу деш да шо, фу деш да шо аьлча, да иштта хьога хьежаш да тхо, пхьер ламаз ца деш, аьнна, аьлча, аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, сай уммата хала хилар со ца кхерарий, из ламаз, пхьер ламаз сай низ ма кхоачча тӀехтоттаргдар аз, аьннад цо. ТӀаккха из цу хьадисаца Ӏамал яьчар, из ший низ ма кхоачча, из пхьер ламаз тӀехтоттар дезагӀа да йоах. Цхьабакъда толашагӀа дар цу шинна къовсама юкъе толашагӀа йола мнени малагӀа я аьлча, ший ханнахьа хьадар дезагӀа да. ХӀана аьлча, ший ханнахьа ламаз деза дувцаш чӀоагӀа дукха хьадисаш даьхкад. ХӀана аьлча, Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, хаьттача: «أي الأعمال أفضل يا رسول الله؟» Ва Даьла Элча, эггара езагӀа йола Ӏамал малагӀа я аьлча, пайхамара: «الصلاة على وقتها», аьннад, ший ханнахьа даь долаш дола ламаз да, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа толашагӀа дар а, нийсагӀа дар а, ший ха хӀама эттинге, ший ханнахьа из пхьер ламаз дар, толашагӀа дар из да. ИбрахӀим, нах хетташ да ер хаттар цхьаькха, хӀанз масала, фарз ламаз де хьо воагӀаш хилча, нигат мишта де деза йоах, тӀаккха из масса ракаӀат аьнна хьабелгалде дезий тха йоах? РакаӀаташ белгалде деза цунна, малагӀа ламаз да белгалде деза цо. Масала, хӀа, пхьер ламаз, Ӏуйра ламаз, делкъа ламаз, малхбуза ламаз аьнна белгалде деза цо, ракаӀаташ белгалде деза цо. Масала, кхо ракаӀат, ши ракаӀат аьнна, из белгалде деза цо. Масала, белгал ца деш, масала, пхьер ламаз де аьнна нигат даьд, хӀама ховш хӀама дий? Пхьер ламаз де аьнна, цо нигат вай ма аьннадий, тхо ракаӀаташ белгалдаккха деза цо аьнна. Нагахьа санна ракаӀаташ белгалдаккха деза цо ца даьхкаш даргдац аьлча, цох нигат хилац. Цудухьа нигат, из ракаӀаташ белгалдаккха деза цо. Баркал, Даьла раьза хилва, ИбрахӀим. ИбрахӀим, товр хьоахадаьр-кх вай из, фарз ламаз декъаш хьадар аьнна. ХӀанз вай цхьа хаттар дар укхаза, из ламаз цхьаккха ца деш дита сага фу хьал да? Жайнашка мишта луц Ӏаламнаха, фу йоах цох? Вай товр, белгал ма дарий Къуръан аят. Ламаз деча наха ший хана чура арадоахаш, кхыча хана чу ламаз кхахьа болаш бола нах вай белгалбир-кх. ТӀаккха ламаз ца деча наха кхы а чӀоагӀа кхерамзале, кхы а чӀоагӀа унзарле ма йий цу аятага вай тӀадегӀача. ТӀаккха пайхамарагара хьадисаш даьхкад. Из ламаз дита саг чӀоагӀа вола лаьрхӀа, Даьла Элчангара дукха хьадисаш даьхкад. Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «العهد الذي بيننا وبينهم», вайна кераста наха юкъе йолаш йола юкъ малагӀа я аьлча, «ترك الصلاة», ламаз дитар да, аьннад Даьла Элчано. «فمن كفرها جاحدا», из ламаз фарз дац сона яхаш дита вола саг, «فقد كفر», из керастал даь саг ва, аьннад. ТӀаккха, кхы а духьал из, вай товр аьннача тайпара, из инкарло еш дита аьнна ца оалаш, вешта хьадисаш даьхкад, ламаз дита саг кераста ва яхаш. ТӀаккха дукхагӀа болча Ӏаламнаха из ламаз дита волаш вола саг кераста вац йоах, кӀезигагӀа болча Ӏаламнаха керастал кхы меттел дац цо аьннад. Из миссел чӀоагӀа, доккха хаттар да из. Из ламаз дитар. ХӀана аьлча, из цхьа мара Ӏибадат дац, кӀоадало яь саго дитачул тӀехьагӀа саг кераста хул яхаш, Ӏаламнаьха уйла йолаш, из цхьа мара дац. Масала, кӀоадало еш цо марха цо дите, кераста ва аьнна дац. Нагахьа санна кӀоадало яь цо закат дите, кераста ва аьнна дац. Нагахьа санна цо кӀоадало яь хьажол дите, кераста ва аьнна дац. Къаьстта ламаз хьоахадаьд. ХӀана аьлча цунга хьадаьхка хьадисаш шога дола ма дар. Цхьабакъда цу шинна уйла юкъе толашагӀа яр малагӀа я, дукхагӀа болча Ӏаламнаха аьннар да. Кераста хилац из. Цхьабакъда цу Ӏаламнаха чӀоагӀа шога бийцаб цун болх. Кераста хилар кхерамзале йолаш, из миссел чӀоагӀа кхераме ба сага, цу сага болх. ВаллахӀи, ламаз деш воацаш вола саг, кӀоадало еш из ламаз дита волаш вола саг, из миссел, из кераста верззал кхерамзале йолаш да цун, из миссел иман лохаденна саг ва из аьнна, цар аьннад. Цудухьа, ламаз ца дар чӀоагӀа геттара харцахьа да, саг кераста вола чувожар кхерам болаш, иштта харцахьа да. Цхьабакъда цхьаькха белгалдергда вай. Цхьаболаш бола нах, со дог цӀена да, со ламаз де дезаш вац яхаш саг. Масала, дог цӀена да са, со ламаз де дезаш вац аьнна. Из ламаз ца даро хьахайт, из бӀеха дог долаш волга. Цо хьахайт из. ХӀана аьлча, Дала фарз даь долаш дола хӀама со де дезаш вац, со дог цӀена да яхар фу яхилга да. ХӀана аьлча, Ӏаса хиларца бӀеха ма лой дог. Ӏаса хиларца саг Ӏаьржа ма лой сага дог. ТӀаккха цхьаъ из да, шозлагӀа, из болх, нагахьа санна цо са дог цӀена да, со де дезаш вац из аьнна саго аьлча, саг кераста хул. Кераста хул из, хӀана аьлча, хаьдда масса болаш болча наха ховш, фарз долаш дола хӀама да из. ТӀаккха цхьадола хӀамаш да, масала, Ӏаламнаха мара ца ховш да цхьадола хаттараш. Из хьарам да, хьанал да, е фарз да, фарз дац. Цу моча хӀамашка саго инкарло йича-м, саг кераста хилац. Цхьабакъда укхаза хаьдда массанена ховш, зӀамига бера тӀа ховш, из пхи ламаз Дала фарз даьлга ховш да. Цудухьа цу ламазах цхьа ламаз цо, сона фарз дац, со дог цӀена да, со де дезаш вац из саго аьлча, саг кераста хул, Дала лорадолда вай. Амин, Дала лорадолда. ИбрахӀим, хьа масала, шайтӀа цхьа уйла чутувсаш, из ламаз дар геттара хала да-кх цхьавола саго. Из мо вола саг фу дича дика хургдар цу саго? Азкараш ешарца дале, е укх кхыдола хӀаманца цхьа дӀаволавенна, васвасат дар шийгара дӀадоаккхаргдолаш. Цо ламаза ханаш лораяр, азкараш ешар, Къуръан дукха дешар, ший низ ма кхоачча, цунца цо духьале яр цунна. ХӀана аьлча, цо саг чӀоагӀа кегаву цу васвасас. Даьд хьогӀ, даьдац хьогӀ, даьд хьогӀ, даьдац хьогӀ. Даьд яхаш дӀатӀахьоже, духьале е еза цо цунна. Даьд аз ер хӀама аьнна яхаш, духьале е еза цо цунна. Иштта мара саг чӀоагӀа кегавеш, чӀоагӀа хала болх ба из. ЧӀоагӀа хала болх ба. Ден дика да, аз хой, ИбрахӀим, цхьа хаттар дар из, ламаз карадоагӀа бахьанаш белгалде йоахар мехкахоша. ТӀаккха масала цхьа да из, хӀанз тӀехьа кегийча наха юкъе дукха даьржад-кх из, кулг кхийттача кхалсага ламаз дохац яхаш. Вай имам ШафиӀий мазхӀаба да-кх вай, ду мехка бахаш дукха мел бараш. ТӀаккха цу мазхӀаба тӀехьа дӀаваха везаций саг? Тахан сага ламаз карадоалаш долча белхашта юкъера болх ба, сага Ӏоврата чура хӀама арадаьлча, сага ламаз карадоал. Саго цхьа чӀоагӀа моттиг лаьца воацаш, Ӏохайна вагӀаш вар сага, цо наб бича, цу сага ламаз карадалац, масала, чӀоагӀа Ӏохайна вагӀаш, дӀаюха оагӀор цо воаллаш саг вагӀача, цо наб баьр аьнна сага ламаз карадалац. Цхьабакъда цо дӀаоагӀорваьнна, цо наб бича, цу сага наб кхийтта, тар кхийттача, вижа уллаш, цу сага ламаз карадоал. Из санна дӀа чоппен сага ламаз карадоал. ДӀа дог гӀалденна Ӏовежача сага ламаз карадоал. ТӀаккха хӀанз кулг кхийттача ламаз доха, дохац, из Ӏаламнаха юкъе къовсаме хаттар да, вай тхьовра аьннача тайпара. Из имам ШафиӀий мазхӀабагӀа моллагӀча кепа тӀехьа цу кхалсага, дӀахьокхавенначул тӀехьагӀа хийра йолаш йолча кхалсага. ДӀа Дала шийна хьарам яь, дуне мел латта Дала хьарам баьнна бий цхьабола кхалнах, масала, нана е, йиша е, царех кулг кхийттача сага ламаз карадоалаш хӀама дац. Цхьабакъда хийра йолаш йолча кхалсага. ТӀаккха хийра яр малий? Хийра яр шариӀато хийра лаьрхӀар. Кхоачар яр малий? Кхоачар яр шариӀато кхоачар лаьрхӀар. ТӀаккха вай кхоачар аьлча, вайна даь-веший йоӀ хӀанз вай хьаькъалашта диллача, йоалае йиш йоацаш санна ма хетий вайна. А масала, из йоалае йиш йолаш йола, цун йоалае йиш йолаш йола кхалсаг, Дала хьанал яь йолча кхалсага, цун сага кулг дӀахьокхадалча, моллагӀча тайпара цун дӀахьокхадалча, сага ламаз карадоал имам ШафиӀий мазхӀабагӀа. Цхьабакъда вайша кхаь мазхӀабагӀа, хӀара мазхӀабагӀа къаьст-къаьста ший-ший уйлаш я, цхьабакъда цу кхаь мазхӀабо хьаяхар фу да аьлча, юххера цу кхаь мазхӀабо яхар дегӀа безам нагахьа санна. Масала, Абу Хьанифат мазхӀабагӀа хьа дегӀа безам тохабенна бале, тохабенна беце, дӀахьокхаваларца дохац йоах цар. Масала, Малики мазхӀаба кӀезига кхыча тайпара да, Хьанбали мазхӀаба кӀезига кхыча тайпара да. Цар нагахьа санна хьа дегӀа безам тохабенна бале дох, тохабенна беце дохац яхаш. Цхьабакъда имам ШафиӀий мазхӀабагӀа хьа дегӀа безам тохабенна бале, беце, хьо дӀахьокхаваларца ламаз карадоал. ТӀаккха толашагӀдар, сага дикагӀдар малагӀа да? Сага дикагӀдар, толашагӀдар да ламаз хьаэцар. Из духьал дӀахьокхавенна вале, хӀана аьлча тешаме дар хьаэцар, хӀана аьлча цо дӀаваха, цо ламаз хьаийцача, диъ мазхӀабо яхар хьадаьржа из. Цхьабакъда сага цхьацца готто йолаш моттигаш хул. Масала, вай тха дар мара кхы мазхӀаб дац, из харцахьа да чӀоагӀа, таӀассубал оал цунах, ер мара кхы дац, всё, ер мара кхы уйла яц, яхаш къамаьлаш ду цхьаболчар. Из нийса долаш хӀама дац. А тӀаккха шийна дага ма деххинкахьи, дехьа-сехьа мазхӀабаш, ер мегаш дар яхар, из харцахьа да. Юкъера боарам лелабеш хила веза саг. ТӀаккха хӀанз масала сага цхьацца готто йолаш хул. Масала, хӀанз масала вай ХьажцӀа долхача хана. ХӀанз нагахьа санна ХьажцӀа вай имам ШафиӀий мазхӀаб мара вай леладергдац, вай ХьажцӀа дахача, вайна го баккха дукха ха еза. Вайна го баьккха а доаккхалда, саг кхоачалургва цига го баьха валалехь. ХӀана аьлча, из ХьажцӀен гонахьа боаккхаш болаш бола го, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, «الطواف بمنزلة الصلاة», аьннад пайхамара. Из КаӀбата го боаккхаш болаш бола го ламаз санна ба хьона из, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха ламаз санна ба хьона из аьлча фу яхар да? Ламаза мел долаш дола ахькамаш хьаэц цо. Ламаз кара хилар, хӀама ца даар, кхыдолаш дола гӀулакхаш а ламаз мара да из аьнна. Цо аьлча ламаза мел йолаш йола оамал онга хьатӀайоалаяь хилар да-кх из. Цхьабакъда пайхамара цхьа хӀама юкъера даьккхад тӀаваф деча хана. «إلا أن الله أباح فيه الكلام». Цхьабакъда, йоах пайхамара, цхьабакъда Дала ламазгахь къамаьл дар хьарам ма даьдий, а тӀавафагахь хьанал даьд из, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. «ومن تكلم فلا يتكلم إلا بخير». Ше йист ца хилча, Ӏегваца йист хулаш вола саг вий тӀаваф деча хана, дикадар мара ма оалалда цо, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха тӀаваф деча хана, тхьовра вай аьлар-кх, ламаза мел долаш дола ахькамаш тӀавафа дехьа доалаш да аьлар-кх, е къамаьл дар мел доацар. ТӀаккха цудухьа хӀанз вай тӀаваф деча хана вай ламаз кара хила деза аьнна вай аьлча, тахан латташ йолча заман чухь, из мел долаш долча халкъа юкъе саг, масала, хӀана аьлча цун ламаз кара ма даьннинге го бохам бохий цун. ДӀаваха-ваха ламаз эцаде. ТӀаккха цу мел долаш долча халкъа юкъера араваьнна, юха из юха чу а вена, юха цу меттера юха из дӀаволавенна сага, хьо дийца варгвоацаш готто я, сага атта аьттув хургбоацаш дола хӀама да. ТӀаккха цудухьа вай фу ду, масала, вай Макка дӀадолхача хана фу ду вай, масала, Малики мазхӀаб, Из хьаийце, цун мазхӀабах ламаз эцаш дӀа а долх вай, цӀа а доагӀа вай. ТӀаккха из Дала яь паргӀато я. Цудухьа иштта моргге саг хул дӀа, готтон чу хул саг, масала, арахьа, ший лелаш йолча метташка. ДӀа, масала, тикаш дӀачувахав из, цхьабакъда ламаз эца аьттув бац цун, ламаз эца готто я цун, хало я цун, дагадехача Ӏохайна ламаз эца бокъо яц цун. Цу хьала тӀа цо, дий хьона, кхы долаш йола из уйла хьаийца а ийца, цу саго ламаз дича, цу сага ламаз Дала къоабалдергда, Дала дӀаэцаргда. ХӀана аьлча лакха волча Дала ший Къуръан тӀа йоах: «وما جعل عليكم في الدين من حرج». Дала шоана шун дингахьа готто яь яц шоана. Дала йоах Къуръан тӀа: «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر». Даьла шоана хало е ловш вац, Даьла шоана атто е ловш ва. А хьо ШафиӀий мазхӀаб ва, ШафиӀий мазхӀаб мара кхы леладе мегаргдац хьона яха бокъо яц цу мо йолаш йолча метташка. Цхьабакъда цӀагӀа волаш, паргӀатон чу волаш, Ӏохайна вагӀаш, хало йоацача хана ламаз юхаэцар толашагӀа да, цу хьала тӀа имам ШафиӀийчун мнени толашагӀа я. ХӀана аьлча, хӀана я из толашагӀа? ХӀана аьлча из ламаз Ӏа хьаийцачул тӀехьагӀа вож диъ кхы мазхӀабо яхар хьаду Ӏа. ТӀаккха цудухьа тахан вай фуннагӀа моллагӀа дувце, тахан вай деш дола Ӏибадат да, тахан цу ламаза ха кхы юхайоагӀаргьяц укх дунен чу. ЙоагӀаргьяц. Кхы юхайоагӀаргьяц, еза ха я из, лерхӀаме ха я из. ТӀаккха из миссел йолаш йола, лерхӀаме йолаш йола ха лоархӀа лоархӀаш, цун ламаз лоархӀаш, ламаза ха лоархӀаш, юха хьаийца цо хьадеш хилча, цхьаккха шеко, цхьаккха хӀама доацаш, диъ мазхӀабо яхар хьадаьр хул. Цудухьа цӀагӀа волаш, паргӀатон чу волча хана имам ШафиӀий яхар из толашагӀа да цун, дикагӀа да цун. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим. ИбрахӀим, вай тӀехьара программа езаш чакхдоалаш, Раджаб бутт ма бий вайна, беза бутт ба, вӀаший къинтӀера доалаш, къахетаме хила дезаш бутт ба, хӀанз мехкахошка кхайкхаро деш фу дар цу хьакъехьа? Вай ер бутт Дала шийна чу зулам де, Дала шийна чу цӀий Ӏодахийта хьарам даьча бетташ бутт ба ер. Ер Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу хьурум беттах лаьрхӀа бутт ба. Дала ший Къуръан тӀа шу 12 бутт ба шоана, цу 12 бетта чухь биъ бутт Дала ший зулам де, цу чухь цӀий Ӏодахийта, шоай деламашта зулам ма делаш аьнна, бетташ тӀакхар бутт ба ер. Аз чӀоагӀа дехар дергдар фу дар аьлча, тахан вай наькъашта латташ дола хьал къаьстта. ХӀана аьлча, тахан вай боабеш латташ болаш бола нах, къаьстта тахан кегийча нахага аз, уж кизгаш къормо Ӏаржа дай, кхы а зулам ду цо. Кхы а зулам деш ва из. Машен сиха леллай, цхьацца правила нарушить дарах цо совгӀа кхы а зулам деш ва из. ХӀана аьлча цунна хов, уж кизгаш баьде хилча, кхы а цо хало тӀехьалга машен лал. Цудухьа аз чӀоагӀа дехар дергдар кегийча нахага. Синах хьуллаш да вай, синах лечкъаш да вай. Тахан Ӏаьдало тӀехьашкара кизгах Ӏаржаде бокъо еннай. Масала, вайцига. Хьалхашкара кизгах еннаяц. Уж вайна тахан цу Ӏаьдало Ӏояхка йолаш йола, уж сен духьа, уж хьалхашкара кизгаш Ӏаржа ма де йоах. ХӀана аьлча цо зулам даь ма дар, цунах зулам доалла ма дар. Цунах зулам доалла ма дар. Цудухьа аз чӀоагӀа дехар дергдар кегийча нахага. Хьажал, тахан машенаш дӀатӀаэтташ нах боабар совгӀа, пешеход оал цунах. Наькъа тӀехьа воаллаш вола саг а, тахан цхьа-шиъ кхалсаг йийнай хӀанз укх тӀехьашка латташ хана чу. ТӀаккха уж нах фу нах ба? Къормо Ӏаржа кизгаш да, города юкъе, нах лелача метташка, дунен чу ца йоагӀаш йола скорость тӀа йоахаш, иштта уж зуламаш доахк вай мехка чӀоагӀа. Цудухьа къаьстта цу аварех лаьца чӀоагӀа дехар дергдар аз нахага, вай лоралуш хилар, вай шорта хилар. Тахан вайна бӀаргагуш латташ, тахан цхьацца съёмка йоаккх цу, ара камераш латташ моттиг ма хулий. ДукхагӀа йолаш йола уж авареш хьахетаргахьа, корта бохабеш долаш дола хӀамаш, молхаш меларца, е маларца дале а, сона хетаргахьа дукхагӀа царна тӀа хьахулаш да. Цудухьа чӀоагӀа дехар дар-кх мехкахошка, лоралуш хила. Тахан мара вай тахан цу тайпа, цу кепа тӀа вай тахан нах боабе, вайна е лаьтта дезац, е Далла хьакъал хӀама дезац, вайна мохк безац. Цудухьа чӀоагӀа дехар дергдар-кх аз, къаьстта Раджаб бутт ма бий ер, беза бутт ма бий ер, укх бетта чухь вай деламашта Дала зулам ма де ма йоахий вайга. Цудухьа укх бетта чухь нагахьа санна ше юаш вале а, молха молаш вале а, тоба де Даьлага, дӀаяха, шоай дегӀамаш зе ма де, шоай дегӀамаш ма доаде, наьха дегӀамаш ма доаде аьнна, чӀоагӀа дехар дергдар-кх вай, Ӏалам. Даьла раьза хилва, ИбрахӀим, баркал. Амин. Укх хьавара, ер хаттарашта тхона жоп далара. Амин. АллахӀ раьза хилва. Амин. Хьамсара мехкахой, шоай экрана бӀаргагуш йолча номерах хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаргда шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.